Holmes, Danny Holmes yn taro'r bêl ymlaen. Chris, Chris, Chris! Paulo Mendes. Tynnu'r bêl yn ôl at Harrington. Sy'n mewn. A Ceri o le, mae'n ergydio! A Mike Lewis yn cael ei law ati yn holl bwysig. Ac oedd hi'n edrych fel bod hi'n mynd am y gornel ucha. Lewis yn gwneud yr arbediad. Disney troi yn y cylch canol. Codi ben. Taro'r bêl letraws ymlaen. Edwards! Yn taro'r bar! A'r bar i'n llwyddo i glirio. Di ddim yn glir eto. Disney yn ei chael ei nôl gan Mendes ac yn ergydio! A fe darodd Disney honna'n dda. Ond oedd hi syth at Mike Lewis yn y gôl. Ond am yr ail waith, mewn chydig funudau, y tîm cartra'n taro'r bar. Dyfarnwr yn hapus i ganiatáu amser i gic gornel gael ei chymryd. A mae mewn! Cic gornel, Chris Owens yn canfod pen George Horan. A mae capten y tîm cartra wedi rhoi Cei Connah ar y blaen. Danny Holmes yn lansio'r tafliad i mewn i gwrs cosbi'r ymwelwyr. Mae'n syrthio i Aaron Edwards! A'i ergyd isel o yn ffeindio ei ffordd drwy'r goedwig o gyrff oedd o'i flaen o. Ac yn canfod Conor Lisa Rhwyd. Cic hir, Mike Lewis. Bownsio ymlaen. A mae yna gyfle fan hyn. Cottrell yn y cwrs cosbi! A mae mewn! Jordan Cottrell, a'i groesiad o drwy gyfuniad o ddau o amddiffynwyr y tîm cartra yn cael fod cefn y rhwyd. Jonathan Hood, y dyn newydd, yn cymryd y tafliad. Mae hwn yn gyfnod da i'r Barri. A mae mewn! Kane McLagan yn sgorio i gôl gynta ers mis Tachwedd i bedwerydd ar ddeg o'r tymor. Oliver Byrne bod yn bell allan o'i gwrt cosbi gymryd y gic. Mae bêl cael ei tharo nôl. Beiriad, gôl Cei Connah. A mae McLagan trwad. Kane McLagan! A mae'r Barri ar y blaen! Ar ôl bod 2-0 ar ei hôl i. O fewn cyfnod o 10 munud, maen nhw'n dod yn ôl. A rywsut, mae'r ymwelwyr ar y blaen. A twrn chwaraewyr y tîm cartra di rwan i fod yn gandryll. Oedden nhw'n siŵr bod yna drosedd gan Kane McLagan. Ond y dyfarnwr ddim yn cytuno. Chris Owens. Owens yn curo George, croesiad o at y postyn agosa, cael ei tharo allan at Aaron Williams. Croesiad Williams, di heb gael ei chlirio'n dda. Mae'n nôl at Williams, i ergyd o! Na chi arbediad! Mike Lewis i lawr i'w dde, i cael ei law at honna, ac yn troi y bêl heibio'r postyn. Dwi'n siŵr oedd Aaron Williams yn meddwl bod o wedi sgorio fanna.